Ngasigi video asidi matamgi matangdani. Taibang sembiriba mapuna miyoi kharabu hena fazahali, miyoi kharabuna thihali. Miyoi kharabuna singhalli, miyoi kharabuna panghalli. Miyoi kharabuna paisa mayam paihali, kharabuna khitang paihali. Adubu matamdi mipum kudimakta chap manana pi. Mipum kudimakta pung kunmari pi. Adubu ngasidi angangsingna makoy-makoygi mama mapaga phaminaduna wari watai sanabagi matam phangdre. Mama mapasingsu makoygi angangsinggidamakta matam kaithokpa ngamdre. Marup ama unabagi matam laisilaktre. Matay manaw fawba ningtina phaminaduna wari watai sanabagi tam phangnadre. Ngasidi mipum kudimak loina thure. Amana hana yongningbadagi gari kanna thaujannare. Amana amabu ikai khumnaraktre. Thengjannabadagi khanabasu kongaini. Hariba problem sing asi matambu karamna sijinnagani khanglagadi kharamakhaidi kokpa ngamgani khali. Aduna video asida aikoina fangliba matam pung kunmari asi matau karamna fajana sijinnagani habigi principle manga haijage. Masi apply tawrabadi adongi punsi honghangani khali. 5 Principle of Time Management. Principle number 1. Wake up the sun. Karigumba adumna malemgi afa miyoi singi wari parabadi makoi kudimaki common oiba habit ama thengnagani madudi nimit thokdringai haugatpa asini. Aduna adumsu nganna nimit thokdringai haugatpiu. Adomgi pandam phangnaba hotnanabagidamak asangba matam marang kaiba nimit ama phangani. Principle number 2. Do the most important things first. Khwaidagi maru oiba thabakna ihan hana tawbiu. Apangba midi khwaidagi maru oiba thabakna ikon kona tawi. Asingba midi khwaidagi maru oiba thabakna ihan hana tawi. Makhoi animak thabakti loina tawi adabu akon ahanda khenai. Khwaidagi ningba kainingai oiba wahidi ai thabak adu tawbudi haibani adubu thabak adu tawbagi matam laikhide. Ningsingbiyu afaba maru oiba thabak adudi kudakta tawbiyu. Fattaba maru oidaba thabak aduna hayenggidamak yaithokpiyu. Hayenggi thabakti ngasi loiselu, ngasigi thabakna haujik loiselu. Principle number 3. Education on wheels. Sangchatta thabak tawba miyoi amana pung ama natraga anidi gari thawi natraga tongi. Adubu pung ani lawarsi. Adu oiragadi tha amadadi 60 hours ni. Sahi amadadi 720 hours ni. Haibadi sahi amada mahakna chatok chasinda lawriba matam asi 720 hours ni. Sahi taradadi 7200 hours ni. Hariba pungjing asida book summary tabiduna matam manghandaba yai. Principle number 4. Stop watching TV. TV yengbada paisadi tingde adabu adongi matamdi tingi ningsingbiyu karigumba ama adomna free da fanglabadi adom madugi product oirabani. Argentina versus Portugal gi match. Messi amadi Ronaldo na fawba yengde. Aikoina yenglaga matam manghali. Messi na heli, Ronaldo na heli. Mariyana duna amukka hena matam manghanbasu yaudaba nate. Adom na prok saktuna Argentina na natraga Portugal na mai pakpa uba pamliba adugumna isa na su isabu mai pakpa uba pamlabadi mai pakloidabagi maram kari legadage. Principle number 5. Always make to-do list every night. Ngasi ay kaidugodagi haiba masana khangjadabagi problem asi me ayambada thoi. Adomna hayeng tawgina khalliba thabaksing adu ngasigi nungdangda ithokpiyu. Hayeng yauraba matamda ngarang nungdang ikiba list adugi matungina thabak tawbiyu. List aduna adombu lamjing bigani. Adomna list semdrabadi adom karomda chatlino khangdaba kargumbani. Aduna list sembiyu. Pangthokraba thabaksing tiktokchanbiyu. Haribasing asi tawungamlabadi adom saikhargi matungda sungsoi soidana matam phajana sijinnaba haiba miyusingi lista yauragani. Hariba principle mangasi adomna apply tawbiduna adomgi punsi hena mai paklagani haibagi thajaba aingonda lei. Mayam punamakpu thagatchari.